Buonasera. Benvenuti a bordo del treno 2632. Il treno arriverà a Belluno alle ore 19:15. Trenitalia vi augura buon viaggio. Good evening. Welcome on board the 2632 train. The train will arrive in Belluno at 19:15. Trenitalia wishes you a pleasant journey.